kuja. Kameraman bwana. Wake kamera mumo ura na. Mura ange bane batano iga basokana mioro bachaka kurukunya oyo mogendi gwe pikipiki. Mogendi ogwe pikipiki nguru cha mwanja otama. Omumuro oyo niga kera gwatu credit ase barustie company ne yeroni. No bacha ko bwati abanyorare guchiali oyugisi. No bamubwati bamonyororo bamoreta gocha nigo bamoikiga nyangongo. Koboli gulende kwa chigwa ubarenga nera taike tiko kwana oika kumizo wake. Umwanchi umurigereria bugeta seni ya Inka TV aigana sensemo yaliabira orugongo rwa mutemu mwamu ime county ya Nyamira aiganene na separa ikorwa asubo gatagatibu mu cyubusongo ime county ya Kisii ananigochia ase orugongo rwe county ya Nyamira asimambia lero egekore gyowe cyane kigima kyanyarege yokorekana asumusa oyomo uyanene unyate akwimukia egetambukiro gyoko ibe pikipiki anyarane gako tigera chingoma chintindi kubwatikana amuno gosagwanwa n'abantu bakurwa ase orgongoroiga anene nigo banyare bagotorera buna nigo abuli tukoli igoro abumargoba umungwano yiga anyatega kurusibwa ase town ya Kisii amuno muntu uyanene unyate akomotebina nigaringe go chikomokoba ucyase orgongoro manga kurinde ekero egete asenseme yunigo anyate gawe chanira ayanyate igakorera watikana amuna ba riga nigo anene banyare bakongerera buna nigo ekero anyate awikiwo asi obogatagati wense moyelina niria manga nigo anene abantu banyate bagutuboka kurwa asi urusanome anene asabwate emioro asanene banyate bakumukuna kuna kurinde banyate bakumutigera chingoma chintindi asanene anyate akwimukia igetambukiro nanene nagutama kulingana yo kuigukwana so kumaya kwane mungwana igaire epigipigi agendi ahonyora ikasoma chinsa cha saa 10 cha butuko mungwana yo umataina ngire manga inchikuo ya makara ekereka manga umataina inteneli sabu nalia bamura ange bane batano iga basokana mioro bachaka kurukunya oyo mogendi gwe pikipigi mogendi ogwe pikipigi nguru cha mwanja otama wakero mudosi wa esimi na uriru esimi abwe semo ya mange kera uriru oro aba gwatu credit bachaka yani yo mudosi wakera banda gwatu aba gwatu bama kuroro bachaka butraki epikipiki eseberete pamote ine pikipiki ye igere side ya oyugisi no bachakira kumubwatiria bamote bono bwatie pikipiki yao no konyorera gochi ruti ya oyugisi kera baikoro bamubwata kera bamubwata bamoleta paka junction ya Nyankongo no bamumisera mono baruora bamura bale ngoro bamusukiga bamatetiga tire gochisobo bamubeke pikipiki ro bamoleta paka mutemu mwamusaiga nsega naro mbara murukunya ke namagena nale ngoro asinsabu kurworo umugambi bunachire obasabirekania erandroba yacha ya muhimuki bamwire nyagitali timetio senaba moyo stabet moyo nigo epikipiki iga buna banyare bakongerera yanyate koibwa kurwa asi orongoro iga anene asi emambia lero yatoka asensemo ya Kisumu anene asi omusomo ibyo yiga abekubyara nakuretwa wikira asi orogongo rwa Nyankongo egento anene kyamwirira gutikerwa chingoma chintindi asamarie dambe na adimichira obiye omu assistant chigo kyabira sub location nigo narenge gweta ipara se patrol ya sinni nanyora mu muronde naro kore dobosaria okorwe side ya marani no mu muroyo niga atogete ne kioma yebigibigi aurete omogendi onde botuko agatama nero yatoka gochibogera maate nabo konya araya ya igure bobe nko muitabare lakini rende nyasaye bwanjire twamukonyire bono
ochira se getuo gya police esheria emobwatie egere agambigwe nekina kiaye koreng'ana buna oboibi obo gwakorire twamutumire ochire police ya Kisii County yamubugoirie na negari bamwirire police igo tugusaba eserikali erigererie esheria ya sing'injie bikorwa ebibe bioboibi biachakire komenta na sing'injie bichane byo konyora bare baturiete tu egasieta yo konyora bagokora kwanyora beso iria se ebikorwa ebibe byokoiba igo twasabira serikali erigereria mang'ana aye tubwatisia abana babake baeso iria se amakora mabe aya akogera bono noenegesa kugeta abekia ingakire mutu mbuya mono nigo abanyimbo kurwa asigeta sini gya centro imemuchi obosongo banyade bawikena ase orogongore igana ase bamwire wika asigeta sini kyabanyimbo ekerekeiga agendrete kukanya ilianya lya kuirwa ase kinana kumukirwa egetambukiro egetinkigima kubwatekana amo nelichiko kanisa litugorera ya Sunday na ikirenka namakoiwa abantu bakare okure parang nasoka gocha nanyora no muibi we pigipigi obwatirwe ureto umurondo koruange gaiga epigipigi ya limanga agatamanero ono kerabu atuna bare tugocha nche na ikera nanyonga na bai au misirensa abu na magena karororo o misiru ake gana ryo mugambi arangeri gugo tirimbuka gochocha go konye commotion y'abantu nanja zamureta ngoro kudani kanondali no murundi we pigipigi gaiga baibi aba batasumbwire ni gachete town yari akaimukia oyo minde licha kamwikiga alimanga kamadayine customer na baigete manga kumbe na baibi barenge akamufamia roro mumuro oyo licha agaika agatama abwate pigipigi BM 150 no igeta agatama amagora akamwanja kolendo so wanje kwanya sae omumuro oyo ni gakera gwatu credit ase barustie company ne yeroni no bacha ko bwatia banyorare guchiari oyugisi no bamubwati bamonyororo bamoreta gocha nigo bamwikiga nyangongo kobori gurende gwachi kwa ubarenge nera taigeti gukwana oika kumizo ake lakini ndi umugambi ni gaba wakamokonya bamwire police igo ni gango saba bantu baminto agaiganda nsire sole eligeri 10 yago 10 yago gaiga isano no igere motuka agendera bono boibikene nge bora konya ni gango saba bantu baminto mo beno obatwara rubuya kuroiga asense moya mutima mwamu egotoka ime county Nyamira kuna botamberia ne Lucas Mugaka Cameraman bwana. Waki kamera mumu uraga. Wakati pigi dia tidak ibarat kita.